Airesesse. Aga Buenos Airese linn rajati 1536 sellise meesterahva nagu Pedro de Mendoza poolt ja siis see suur võimas obelisk, mis siin väljakul on, meie hotelli väga lähedal, siis see pandi püsti selle kuupäevast 1536 selle 400. aastapäevaks. Aga pealinna staatuse sai Buenos Aires alles aastal 1880 ja tänapäeva Argentiina on jagatud 23 selliseks administratiivüksuseks. Ja siis rahvastiku arv kokku Argentiinas on 46 miljonit. Ja võib-olla siis natuke ikkagi ajaloost. Me ju teame kõik, et see Lõuna-Ameerika kuulus Hispaaniale, välja arvatud siis Brasiilia, mis oli Portugalile kuulus. Aga me läheme maha ja vaatame seda lille. See on üks Argentiina arhitekt-disainer, kes selle kingis kohe linnale. See lill peaks käima kokku ja lahti, et hommikul läheb lahti ja õhtul läheb kokku tagasi. Ta on 200 õiele kroonlehte on katki läinud, peaks olema 6, praegu on 4. Ja olgeme siis Recoleta linnaosas, see punane hoone ongi siis, mis on sellest vanast kloostrit alles jäänud, praegu kultuurikeskus. Siin on siis ka see kirik, see vana kirik ja siin me ka siis teeme peatuse. Ja 1822 avati see on siis ka esimene suurem surnuaed ja ta oli algusene riiklik, see on mitte mingi erasurnuaed ja ta ametlikult on täna päevani nagu see on ikkagi siis avalik surnuaed. Aga sinna on ikkagi väga paljud vanematel aegadel rikkamad pered hakkasid ostma siis matmispaiku. Ruutmeetri hind, kui tahate ära müüa, mis te arvate palju on? $5000. Pärast tõesti väga luksuslik tänapäevani, väga palju tähtsad poliitikud on ta maetud ja kõige tähtsam ja tuntum võib-olla, kes on ta maetud, siis Evita Perón. Aga ikkagi see koht on ikkagi pere omand praegu, tema on maetud siia sellepärast, et tema perele juba enne kuulus, et tema teist õed ja vennad on siia maetud. Et tuletame meelde, et tema see surnukeha liikus ringi, oli juba seal Milanos ja uuesti tema siis see abikaasa sai võimu ja tegelikult oli uuesti abielus juba, nii et ühesõnaga nagu mehe, et samamoodi see vana Perón ise ka pole maetud. Oli küsin, miks ikkagi see Evita kultus on? No kindlasti ühelt poolt, et väga noorelt ära suri, aga ta oli tegelikult selle Peróni teine naine ja teine naine suri samamoodi väga noorelt ära, samamoodi tegelikult vähki. Et mehel oli olnud see papillon, mida oli nakatanud tegelikult sellest need mõlemad naistuna, mis siis selle vähinele tekitas. Ja näiteks tema ajal ta oli ise väga aktiivne poliitiliselt, näiteks tema ajal siis võeti tema tõestvedamisel ikkagi selline see naiste valimisõigus saadi, ikkagi tema on selline kuju, kas teda visatakse või ta armastatakse, kellele on ta jumalanna, kellele on ta tegelikult suur vaenlane, et selline väga vastuoluline kuju. Raamatukauplus, mis on ehitatud ühte vanasse teatrisse ja sellisesse Ateneo. Aga veel ikkagi see Evita teema, tema oli selles diktatuuri aegses valitsuses tööminister. Aga me oleme siis teel selle Mai väljakule, Plaza de Mayo, mis oleks siis selle Buenos Airese, ütleme sinne süda. Ja nüüd on siis vasakult poolt näha ka see kuulus Roosa maja presidendipalei. Ja ongi jälle siis järgmine peatuspaik, meil see kuulus Boca linnaosa, need värvilised majad. Aga mitmed hooned näeme enamasti on siis need värvitud kas kollaseks või kas siniseks, sest see on siis selle kuulsa jalgpallimeeskonna värvid, seda me sellest jalgpallimeeskonna staadionist praegu mööda. Boca Juniors, selline jalgpallimeeskond, ma ei tea, tuleb ette on meil seda jalgpallihuvilisi, et tead. Kõige üks populaarsemaid, jah. Ja sellepärast ikka võib-olla kõige tuntum jällegi, aga siis siin mängis Maradona selles võistkonnast. Ja tuletamis meelde, et praegune paavst Franciscus on ju argentiinlane, tema oli siin piiskopiks. Ja kohe hakkabki varsti paistma üks laev paremat kätt ja siis sealt taga peakski kohe paistma siis ka see sild, mis peaks meenutama tangotantsijanna jalgu. Ja selles piirkonnas ka ikkagi, kui on sellise kinnisvara soetamise plaani, siis peaks
arvestama kuskil alates $9000 ruutmeeter alates. Ja minimaalne pension on hetkel kuskil 230 eurot. Ja minimaalne palk on kuskil 500 eurot. Ja sõidamegi ka Kalapatsesse sisse 35 000 elanikku. Kuskil aastal 2001 oli neid kuskil 11 000. Et on rahvastik siis peaaegu kolmekordistanud. 18 000 aastat tagasi, et noh, tegelikult maailma mõttes ikkagi täiesti eile, isegi mitte üleeile, oli see kõik suur jääväli, üle jää paksus oli kilomeeter. Et väga hiljuti ja oli ikkagi ta siin jääga kõik kaetud. Ja me peaks nägema siit selliseid suuri kivimülakaid, nagu see Trändrahn, et täpselt samamoodi, kui see jää siis sulama hakkas, siis muidugi see erosioon kõik, ütleme, see järv on tekkinud, siis veel liustikku, ja kui see jää sulamise tagajärjel, ütleme, siis hakka sealt siis selle erosiooni tagajärjel ja muidugi, et suured kivimülakad on ka siis selle, nagu see jää kaasa toonud sealt kõrgematest kohdast. Miks see Argentino järv on nii selline sinine, türkiissinine, et vesi ei ole nagu läbipaistev, ta on siin nagu piimias ja just optiline efekt. Lõuna-Patagoonia jääväli ja see on suuruselt 3. maailmas, et kõige suurem siis jääväli oleks siis Antarktika, Antarktis ja siis oleks Gröönimaa ja siis see oleks 3. kohal. Aga jah, siis selle liustiku pindala on 254 ruutkilomeetrit ja 30 kilomeetrit on ta siis nagu pikk, aga laius on 5 kilomeetrit. Kui kiiresti see liustik liigub? Keskosas kuskil 2 meetrit päevas. Aga siis jah, tere tulemast Tšiilisse. Ja kus ikkagi see Patagoonia nimi on tulnud. Aastal 1512 anti Hispaanias välja selline raamat, nagu kus oli siis tema selle raamatu peategelaseks oligi selline väga suur mehemürakas ja nimi oli Patagon. Ja kui siis jah, see Magallanes juba siia kanti sattus või siis Argentiina territooriumile Patagoonias, siis seal kandis elasid tol ajal siis pärismaalased, kes olid hästi suurt kasvu, et kui tol ajal Euroopale oli 160-165 oli juba suur inimene, siis tegelikult need oli juba 1,90 m ja 2 meetrit pikad, et väga suured. Kõigepealt ta muidugi, et inimese nägi jalajälgi, ta maha läks, nägi jalajälgi, aga et jalajäljed olid sellepärast eriti suured, et siis need pärismaalased kandsid siis jalavarjudeks niimoodi guanaco nahka, tegid selle jalajälje veel selle tõttu palju suuremaks ja laiemaks. Nii et kui jalajälgi nägi, siis ta tuli ka meelde see tegelane raamatust nimetab, et see oled järelikult ongi Patagon siis ja patagoonlased, kes siin siis elavad ja pata tegelikult on hispaania keeles ka nagu jalg. Ja et siis Torres del Paine rahvuspark oleks maailmas 5. kohal oma ilu poolest, kaunimate paikade hulgast 5. kohal maailmas. Aga siis see järv oleks Tšiili kõige ilusam järv. Ja see National Geographic niimoodi otsustas. Ja selles kandis esimeseks pioneeriks oli siis Saksa päritolu Herr Everhard. Ja tema seal kodu lähedal oli üks mägi, küngas, kus paistis sinne tume laik, aga ta oli väga hõivatud oma selle sisseelamiseks, teadmisega, et talle 2 aasta pärast tulis selle laigu juurde vaatama, mis laik ikkagi seal on. Ja kui ta avastas, et see polegi laik, vaid see on hoopis üks koopa suu. See koobas on Tšiili kindlasti kõige suurem koobas. Ta võite siis sügavamast, ta me oleme ka maininud, aga siis jah, tal 30 meetrit on ta kõrge, 80 meetrit on lai ja 90 meetrit on ta sügav. Ja mina soovisin ka eile, et oleks reisikulminatsioon ja reisikulminatsioon kindlasti oli. Vähemalt üks nendest need võib tulla meil siin, aga võib-olla siis päris mitte niimoodi, nagu ma seda asja ette kujutasin. Ja tegemist on siiski Magallannesi pingviinidega.
kõige arvukam pingviinide liik ja siis tõepoolest nad pesitsevad just siis siin lõunapooltel ütleme ja siin Magallanes'i väina ümbrus, aga tegelikult väga suured kogukonnad ikkagi on natuke siis veel Argentiina osas just rohkem pingviine kui neid kolooniaid kui siin Siili poole peal. Meile öeldi, et on 2 muna, et enamasti ikkagi üks tibu kasvab suureks, me paneme teadlikult vanemad ikkagi, kui näevad, et toitu on vähe ja siis enamasti esimene koorunud tibu hakatakse siis nagu eelisjärjekorrast toitma. Aga kui see pesitsusaeg neil ära lõpeb ja siis nad hakkavad uuesti lähevad oma alad saartelt ära, need kaljudelt, siis nad liiguvad üles kuni Lõuna-Brasiiliani kuskil niimoodi. Aga jah, et siis Puerto Montt, mis on selle piirkonna, see järvede piirkonna pealinnaks, see on Tsiilis suuruselt 9. kohal, kuskil 285 000 elanikku, viimane rahvaloendus 2017. Aga jah, et siis ka see Puerto Monti nimi tuleb selle Tsiili presidendi nime järgi Manuel Montt, kes valitses 1845–1852 ja juba siis 1853 ka tema nimi sellele linnale anti. Aga jah, siis piirkonnas on 2 vulkaani, et ühte me näeme kohe siit Puerto Monti lähedal, et see on muidu Osorno vulkaan ja see on suhteliselt kõrge, 2652 meetrit merepinnast ja tema purskas niimoodi 1869. Ja teine, mida me juba selle hotelli lähedalt näeme, Acapulco, see on natuke sellise 4-kandilise kujuga, ta natukene aga madalam, 2300, aga mõlemad vulkaanid on ikkagi nagu siis veel veetakse tegutsevateks vulkaanideks. Et jätku siis jah, see teine oli 1869, ja see Acapulco 2015 purskas, et ikkagi väga hiljuti. Sõidame edasi Llanquihue järve äärt praegu, kui hotell on selle järve ääres Llanquihue ja see Llanquihue järv oleks Lõuna-Ameerikas suuruselt 3. järv. Ikkagi kes siin elavad ja meil maal kinnisvara just tulevad siia kanti siis põhjalt selle eesmärgiga, et turismi arendada. Kas siis ratsutamine, aga ka ekskursioone pakuvad ja et jälle see turism on saanud domineerivaks. Aga me jõudsimegi juba siis selles Vicente Pérez Rosalesi nimelisse rahvusparki. On nime saanud Tsiili kõige vanem rahvuspark. 1926 avati ja võeti siis eeskuju tolle sajaks juba Euroopas ja Ameerika Ühendriikides avatud rahvusparkidest. Ja ta on ka siis Lõuna-Tsiili kõige suurem ja 236 000 hektarit on suur. Laguna Verde, roheline laguun ja värv tuleb ikkagi sellest, et pakutud mingid mineraalid on seal sees, aga ikkagi, et seal põhjas elavad mikroskoopilised, et palja silmaga neid ei näe, mikroskoopilised vetikad jah, siis nad seal värvi annavad. Edasi siit vilskatas seal rohu vahel, see oligi siis kohalik rebane, mõtletakse Tsiili halliks rebaseks, kuigi ta pigem on siis kojoti sugulane, metsikute koerte sugulane. Hästi suure lehega taime, et selle nimi on Gunnera ja Tsiili Gunnera just. Ja need kollased põõsaid, need tõid sisse sakslased, need täielikult jällegi võõrliik. Neil on üks nimi Retama hispaania keeles. Esiteks nende päritolu, et on väga erinevad teooriad, aga ikkagi praegu domineerib see, et nemad tulid ikkagi sealt Polüneesiast, nad polüneeslased. Et siin on selline suumigratsioon, et öeldakse, et see Polüneesiad ise hakkasid Samoa saarelt pihta ja siis nad tulid ikkagi igale poole hakkasid minema ja lõpuks jõudsid see Rapa Nuile siis nagu.
muidu arvati see Thor Heyerdahl, tema ikkagi arvas, et on Peruust tulid kuskilt Lõuna-Ameerikast, tema ei selles kindlalt enam, et vaata lõpus see viimane päev, see müür, mis oli seal, et Peruus on samasugused müürid, samasugused tehnika keidudati ikkagi Peruust, aga praegu tänapäevad tulevad siit, et see on nagu üks põhiteema. Ja neil on oma keel, neil oli oma kirjakeel selliste hieroglüüfidega, Rongo oli selle keele nimi. Ja siis 9000 inimest seal praegu on, aga on ikkagi väga palju valgetega segunenud, vaata need, isegi need poisid, kes meid kiidud olid, kõik ikkagi nagu segunenud juba enamasti. Ja need moaid on ikkagi siin need kujud, eks ole. Et neid kehasid tehti selles ühes karjääris, selline kivi nagu tuhv on seal, selline laavakivi, laavatuhk ja basaldi teraksid on sees, sest tuhvist tehti need moaide kehad ja siis osad väga paljud on maha jäänud sinna ja sellepärast nagu selle ehitustehnika kohta teatakse enam vähem, et need ehitati ikkagi, et kõigati selline suur nelinurkne ristkülik nagu ahuti välja kõigepealt selline kuubik ja siis hakati nagu kõigepealt tehti näost hakati raiuma, nina oli hästi tähtis, nagu see nina oli sümmeetria, pani paika selle keha sümmeetrist, mindi nagu allapoole. Ja samamoodi, et kuidas nad alla saadi, arvatakse, et ikkagi nagu siis lükati mäest alla, mäed oli nagu üks auk, sest august nagu siis tõmmati, ta pandi talle ümber pea kuidagi sealt köied ja ümber keha ja siis tõmmati püsti. Ja taimestik on see, et kui nemad jõudsid, siis oli seal palmid, väga palju, kõik oli nagu metsaga kaetud, aga kui nad nii palju ehitasid kogu aeg, just nende maide kohta oli vaja, arvatakse, et ka need kuidagi rullide peal või vähemalt midagi puitu oli vaja neil nii või naa. Ja rahvas nagu kogu aeg kasvas ka ikkagi rahvaarv. Et neil tekkis ikkagi selline, et algul oli need maid tehti mingi 1000 kuni 1500 kuskil. Jah, või isegi natuke hiljem, 1700 kuskil. Aga siis hakkas neil, tema maide kohta oli teine, et keha tehti sellest ühes karjäärist, aga neid peakatteid, neid grunne, neid punaseid, mis mõned oli näha, kõikidel ei olnud, mõned oli see punane näha, see tehti sellest teises karjääris, sest teistmoodi materjal oli see natukene. Aga siis tekkis neil nagu omavahelised kodusõjad nendel gruppidel, hakkas omavahel võitlema väga palju, sest esiteks ikkagi ressurss oli vähe. Ja siis nad enam nendesse maidesse nagu ei uskunud. Nad hakkasid need ise nagu ümber lõhkuma ise, või isegi lõhkuma otseselt, aga ise jätsid hooletusse need. See moai ikkagi oli see kõige tähtsam, et tema oli nagu sellest õimust, kas siis valitseja või mingi väga tähtis autoriteetne isik, kui tema ära suri, siis tema nagu seda taheti, et tema see vaim jätkaks, edasi annaks seda, kaitseks seda rahvast, toimu. Et siis oligi tema kondid, aga siis lasti siis seal kaevanduses kiviraiduritel teha või karjääris selle moai kuju. Aga kui see moai nüüd hakati tooma väga raskesti, et mõtlen, ta ei tea täpselt, kuidas toodi, kas lükati kuidagi nende palkide pealt niimoodi või siis nagu käis püsti, et tõmmati mõlemalt poolt köitega niimoodi hakati kuidagi mitme mehega seal tõmbama. Sa päris kindlasti ei teata. Aga kui see moai ikkagi nüüd, ta pidi sinna altari peale, need olid suured altarid, ahud on need ahu. Ja siis, kui ta sinna ikkagi juba sinna altaril oli paika pandud, siis ta oli nagu juba kindla koha peal, siis ta pandi silmad. Aga kui nüüd see moai vahepeal maha kukkus, kuidagi siganes juhtus, siis ta ei kõlvanud, sest kui korra maha kukkunud, siis see hing on, siis telliti uus, see toodi uus ja siis kui ikkagi see sai üles pandud, siis oli tal juba pandi tal silmad, see oli nagu siis ta oli elav nägu, nagu see, et ta esivanema elav nägu, niimoodi tõlkisid seda. Ja siis tema hakkas seda maana oli see tema energia või võim või kaitse, seda maanat nagu siis oma rahva järeltulijatele nagu siis edasi andma või need kaitsma niimoodi. Et sellepärast, et elati ka seljaga mere poole, ise maa poole, sest küla on ka ise maa poole. Välja arvatud, et üks need 7, mis me esimene päev nägime, nemad olid mere poole, sest legendi järgi oli siis kus nad mingid Hiiva saaret hakkasid tulema. Nemad olid mingi, ta päris 374 või 384, sellist aastaarva mitte keegi ei tea, et see on selline legend, aga et seal siis oli üks preester näinud, et on kuskil sinne saar ja siis kuningas valis välja 7 meresõitjat, kes läksid seda saart otsima, nagu ette valmistama.
ja siis nad jõudsidki sinna Rapa Nuile, sellele saarele ja siis nemad tuli kõik see ülejäänud rahvas siis järgi neile nagu sinna. Samasse randa randusid, kus me seal käisime seal eelmisel päeval, see ilus rand, Liivarand, et sealt nad nagu siis maabusid need seitse ülejäänud rahvas siis ka, aga siis need olid ainuke need seitse, kes vaatasid nagu mere poole ja tegelikult on nad siis niimoodi, et nad siis sellel kevadisel pööripäeval ma ei mäleta, kas siis ootad otse päikese loojangusse ja siis ja sügisesel vaatad, on selga pooles või vastupidi, aga põhjendavad sellise suunaga, et nagu selle kevadiste ja sügisese pööripäeval nagu ka siis paistab neile ühelt poolt päike otse või teie poolt päike otse nagu. See oli see legend ja nad jõudsid sinna, aga just maidjad kõige tähtsam on need, et need on need esivanemate hinged, tähtsad esivanemate hinged, kes siis kaitsevad rahvast, seda maanat nemad näevad ühest tükist ja silmad, väga tähtsad, et siin, aga ainult 3 silma on leitud. Korallis silmad ja ainult 3 silma on leitud tegelikult, nii et ja üks on kuskil muuseumis seal. Ja siis oligi, et kuna siis ikkagi omavahel hakkasid tülli, neil läks nagu see maide kultus ära, neid nagu enam ütlesid, nad ei kaitse meid enam, et süüa on vähe ja tülisid on palju ja no siis ta rääkis teist legendi, see linnumehe legendi, et siis ikkagi üks ühesõnaga tollel ajal nagu pidid väga palju omavahel koolis nagu sõjakool, ütleme sinna võitluskool, et pidid juba seal nagu sõjakoolis juba 11 tappa need sõdurid või võitluse harjutamise käigus nagu. Ja see oli üks prints, ütles, et mina niimoodi edasi läheb, et teeme teistmoodi, kes siis kuidas valitsejad hakatakse valima ja oligi siis selle muna toomine sealt saarelt. Valiti jälle paremad välja ja siis kes pidid sealt künkast kalju pealt alla minema, siis üks lind, kes seal siis muneb septembris, pidid seal ootama järgida, millal täpselt kui selle muna paneb ja kes siis selle esimese muna sealt leidis ja tagasi jõudis sellega, et siis oli 1 aasta pärast valitseja. See oli selle linnumehe kultus. Aga esimene valge tuli 1722, üks hollandlane, kes esimest korda saarele jõudis. Ja pärast tuli see James Cook siis, aga tema ajaks olidki juba enamasti kõik need maid juba maha lükatud ja siis nagu oligi väga kaua nagu arvati või oligi üks teooria siis, et kui nad tolleaegne rahvas nagu enam seda need maisid nagu ei polnud nagu neile tähtsad enam, kui valged tulid. Nad mõtlesidki, et äkki oli enne, tulidki kõik sealt Ameerikast, sest James Cook sai aru, et nad on Polüneesiast. Ta oli seal palju reisinud ja sai aru, et nad on sai aru, et nad sai keelt natuke, sai aru, mille tuttavad sõnad ikka välimuselt ütles, et need peavad olema sealt kandist. Asjaga mõtlesidki, et äkki oligi, et Lõuna-Ameerikast olid tulnud siis üks rahvas, need maid üles pannud ja pärast tuli see Polüneesia rahvas ja need nagu siis maidest enam välja ei teinud. It's an honor and a pleasure. And if you go in the airplane, if you see rain, I'm crying for you. Maululu guys, Maululu. Meile tere tulemast Santiago's ja hetkel oleme 400 meetri kõrgusel merepinnast, hotell on 600 meetri kõrgusel, nii et tema peab, et me oleme väga madalal. Tšiilis on 70% mägi jah. Santiago on Tšiili pealinn, 8 miljonit elanikku ja see nagu selline org, et selline kõige parem põllumajanduspiirkond terves Tšiilis siis see Santiago. Ja linn on väga modernne. Seda just sellepärast, et on väga suured maavärinad, mis on siis kõik ära lõhkunud, panevad ehitised, nii et kuskil, mida me näeme, siis Tšiili kesklinna kuskil 1860, 1880 on olemas sinna väike vanalinna osa nagu, aga selle mõttes kõik suhteliselt kaus, et 1880, 1860 ja viimane suurem maavärin oli 14 aastat tagasi 8,5 palli siis Richteri skaalas. 1818 siis kuulus Tšiili veel Hispaania impeeriumisse, nii et see Hispaania kultuurimõju on ikkagi märgatav. Aga ja 1876 kuni 1881 oli siis sõda, viimane sõda Peruga ja need kujud toodi sealt Liimast sõjatrofeedena. Et selle sõja käigus siis 3 aastat Tšiili sõjavägi piiras Liima linna. Ja pärast nii-öelda rööviti päris ilmesti teda. Mis seal sõjas juhtus? Britid müüsid ja tootsid relvadega Tšiili poolt, kuna tahtsid seda Atacama kõrbesse jõuda. Ja nagu Inglise ja Šoti mõju on väga
suur Ladina-Ameerikas, no eriti just, et Hispaania mõju vähendada, siis nagu oma mõju asemele siia tuua. Inglased aitasid siis selle sõja võita ja muidugi pärast siis osalesid selles Atacama kõrbesse nende kaevanduste rajamisel. Aga ja, et siin Santiago kesklinnas on võib-olla selle napp 50% siillasi, et väga palju immigrante ikkagi just selle Peruust ja Haitist, Kolumbiast ja Dominikaani vabariigist. Hästi palju nagu siis võõrast rahvast. Ja nüüd on meil siis suund võetud Ladina-Ameerika kõige kõrgemale hoonele. Lõuna-Ameerika kõige kõrgemale hoonele, natukene 300 meetri kõrgune ja siis läheme sinna vaateplatvormile. Ja et väga kuiv kliima, sajab vähe lund, sajab vähe vihma ja kuskil 4-5 kuud aastas on temperatuur kuskil 30-36 kraadi ja siis ka mõnel ajal on kuskil -4 nagu kõige madalam. Kuni 1818 siis kuulus Tšiili veel Hispaania impeeriumisse, nii et see Hispaania kultuuri mõju on ikkagi märgatav. Suur mäestik ikkagi, see ei ole enam siis mitte andid. Et ongi, et selle Tšiili on väga erakordne maa, et enam-vähem laius on tal 120-140 kilomeetrit. Ja kõige laiem koht ongi just tegelikult Tulemaal, see on siis 400 kilomeetrit lai. Aga ja siis see kontinent osa kuskil 120-140 kilomeetrit, aga läbib sellist 2 suurt mäestikku ja siis oleks siin nagu selle Costanera mäestik. Me praegu siis näeme läbi sõidame Costanera, mis ongi nagu ranniku mäestikku, eesti keele tõlkida Costanera, Costa on rannik. Ja ta on ka natukene madalam, ta on kuskil maksimaalne kõrgus on mägedel 2000 meetrit. Kaubalaevad läbi Magallanessi väini jõudsid Vaiksesse ookeanisse, siis just sellest sadamast käis kõik see kaubavahetus. Ja muidugi jõudis siia käis väga palju erinevaid Euroopa rahvaid, näiteks väga palju prantslasi, väga palju itaallasi. Ja muidugi teid kaasas ka usud, et näiteks esimene Anglikaani kirik avati siin Tšiilis just Valparaisos, esimene Luteri kirik, esimene sünagoog. Rahvaste paabeli heas mõttes, et tead selline multikultuurne linn oli, et esimene börs avati just siin Valparaiso linnas. Terves Ladina-Ameerikas selle esimene, Lõuna-Ameerikas esimene börs. Oma nimi, mis igal linnaosa, siis on igal pinka otsas on oma linnaosa. Ja väga selline värviline, väga koloriitne linn. Sadam, aga sadam ei ole nagu kaistud, selline avatud merele. Tsunamid võivad kergesti jõuda, et nagu ei ole sellist merelt, sellist tuulekaitset nagu ei ole. Et oleks mingi seda väga sügav lahe supp kuidagi või midagi ees, aga head avatud, et seda muidugi annab tunda linnas. Nagu Valparaiso on nagu suur lõuend, mille peale joonistatakse meil erinevad 3 stiili näha. Modernsem, siis jah, koomiksi stiilis natukene, juba sinne portree stiili ülevalt seal paistab üks nägu ja linnud ja kõik niimoodi, et näeb seda suur lõuend. Kõik on täis maalitud. Ja siin on selline valem nagu 30-30-30, mis tähendab seda, et kui siis on õhutemperatuur 30 kraadi, siis tuulekiilus merel on 30 sõlme. Ja õhuniiskus on kuni 30%, siis on soodsad tingimused, et võib tekkida väga suured ohtlikud tulekahjud. Ja eelmine aasta just oligi siis kõige suurem tulekahju Tšiilis, mis kunagi on olnud eelmisel suvel.